5 vérités sur l'anglais et le français que les Africains ignorent. Je vous ai déjà dit, quand vous me voyez en costume, je viens pour vous secouer. Première vérité, le français que tu glorifies, ce n'est même pas ta langue. Tu te vantes quand tu t'exprimes bien en français. On t'a fait croire que le français, c'est la langue des intellectuels. Mais la vérité, c'est Molière qui a standardisé le français. Il n'a pas créé le français par contre. C'était en fait un comédien qui, bon, on va pas rentrer dans son histoire, on continue. En tout cas, toi, le français, tu récites ses règles comme si c'était dans ta lignée familiale. Balisna, ce n'est pas. L'Afrique avait ses langues, ses structures, sa logique. Puis un jour, on nous a dit, voilà votre nouvelle identité. Conjuguez ça. Merci. Thank you. C'est donc pour ça que beaucoup d'Africains sont forts en français, mais perdus dans la vraie vie. Tu maîtrises une langue, mais tu ne maîtrises pas ton économie. Bravo. Deuxième vérité, l'anglais n'a pas été créé par Shakespeare, tout comme le français n'a pas été créé par Molière. Oui, Shakespeare n'est pas le père de l'anglais. C'est juste le gars célèbre, le marketing, le messie du vocabulaire, the messiah of vocabulary. En effet, l'anglais moderne vient d'un mélange de germanique, français normand, latin, grec, néerlandais et même quelques touches d'arabe. En gros, l'anglais c'est le jollof linguistique international. Tu ne peux pas tout comprendre du premier coup, mais quand ça rentre, ça rentre. Qu'est-ce qui rentre? What is getting in? Troisième vérité, le français et l'anglais sont en fait des cousins toxiques. Je vais te choquer. 50% des mots anglais viennent du français. But when you see them, quand tu les vois, you can't even recognize. Tu ne les reconnais même pas. Prenons l'exemple de hospital, hôpital, action, action, nation, nation, possible, possible, attention, attention. Toi, tu vas alors voir ça et tu vas dire, ah, mais c'est facile alors. Puis tu attends un Américain rouler l'anglais. Ton cerveau dit not found, 404, syntax error. Quatrième vérité, l'anglais américain n'est pas l'anglais britannique. Et c'est celui des États-Unis qui contrôle ton destin désormais. L'anglais britannique, c'est hello sir, how are you? L'anglais américain, c'est yo, what's up? You good? L'un boit du thé, l'autre boit du Monster Energy. Et devine lequel contrôle? L'économie, la technologie, Hollywood, la finance, les deals, ton contrat de travail. You guess it right, tu l'as bien deviné, l'anglais américain. Cinquième vérité, pourquoi les Africains galèrent avec l'anglais américain? Africain francophone, bien sûr. Ce n'est pas ta faute, c'est ton conditionnement. À l'école, tu apprenais The cat is on the table. Tu arrives ici, tu écoutes un Américain dire Yo, the cat is low-key vibing on the table, bro. Tu paniques, normal. Tu n'as pas appris une langue, tu as appris un manuel scolaire. Et surtout, on t'a appris à avoir peur de faire des erreurs. Donc, au lieu de parler, tu calcules la grammaire dans ta tête. Et l'Américain, lui, parle avec des fautes, du slang, du speed, de l'énergie et zéro shame. L'anglais n'est pas difficile, c'est ton ego qui est trop fragile et ton français trop sacralisé. Le français n'est pas ta langue, l'anglais n'est pas ta langue. Ce sont des outils pour dominer un système qui ne t'attend pas. Prends tes clés, brise. C'est la meilleure chance que j'ai pu avoir dans cet apprentissage de la langue anglaise. Super, ça fait plaisir.